Бұқаралық ақпарат құралдары өкілдерінің төл мерекесіне орай бүгін Астанада журналистер арасында турнир өтті. Brain Ring, яғни сұрақ-жауап жүйесі бойынша өрбіген сайысқа республикалық басылымдар, телеарналар мен ақпараттық агенттік қызметкерлері қатысты. Алғаш рет өткізілген шараның басты мақсаты журналистер арасында ұйымшылдықты, достықты дамыту дейді ұйымдастырушылар. Төрт кезеңнен құралған сайыстың жеңімпаздарына бағалы сыйлықтар мен арнайы мақтау қағаздары табысталды. Бүгін өзіміздің әріптестерімізге Еуразиялық топтың кубогына арналған осындай сайыс ұйымдастырдық. Бір жағынан демалыс болса, екінші жағынан сұрақтарға жауап беріп, сәлде болса ақпарат майданы сарбаздарының көңілдерін аулау. Мұндай шараны енді дәстүрлі түрде өткіземіз деген ниетіміз бар.